Oigan chicos, es video de terror, pero de alienígenas. Acá estamos con la primera. Vamos a ver este video. Están como en un crucero o algo así. Sí, están como en un crucero. Sí, buenas tardes, a ver si puedo coger video aquí. Adelante, confianza. Gracias. Ok, parece que esto no tiene nada que ver con los alienígenas. Parece que no tiene nada que ver. Nomás el título tenía una nave espacial. Es un platillo volador. Ay, seguro que está en la buena, es un alienígena. Oh, qué real se ve, no lo es. Buenas tardes. Oye, está bonito esto aquí. ¿Esa es la isla de los ratones? Sí, esa es la isla de los ratones. Lo que estamos mirando es el punto. Oye, sí. ¿Será un avión? Sí. ¿Será un... Mira, eso que dicen, si era un avión, es obvio. ¿Cómo va a ser un avión? Si tiene forma circular. Mira, dice. ¿Un avión? Amaury, ven acá. Pero mira lo que estamos mirando allá arriba, no sabemos lo que es. ¿Tú sabes? Ay, perdón. Como que viene para acá. Son alienígenas. ¡Hola madre! ¿Qué fue? No te acerques a eso. Eso te puede llevar a tu nave. ¿Qué haces? No, que no sé qué te va a hacer. Mira, aléjate de eso. Está tomando los conocimientos del humano. Parece que está tomando los conocimientos. Hola, vengo al son de paz. No me lo puedo creer. No mames. Vaya Pedro. Esa es mi nueva frase también. Vaya Pedro. Vaya Pedro. Te dejé grabar, pero no mis conversaciones telefónicas. Un poco más de respeto. ¿Qué? ¿Qué pasó? ¿Qué?
¿Qué? ¿Qué fue eso? No me lo puedo creer. Esto es un 100% real. O sea, no me lo puedo creer. No me lo puedo creer. Acá estamos con el siguiente. Vamos a verlo. Is a video from 1983 that happened to catch an unforgettable, shocking event. What the fuck? Miren esa vaca. Miren que se lo lleva el platillo volante. O sea, Let's take another look. no puede ser, no me lo... Sí, yo lo vi, señor, esa vaca. Típico. Que los alienígenas se roban a las vacas. ¿Que acaso quieren tomar leche? Horrifying footage of the exact moment a cow being sucked into a UFO. More horrifying, the next morning, that cow was discovered back in its pasture, lifeless and bloodless. No puede ser. Este video le doy un 100% real. Acá estamos con el siguiente video. Vamos a verlo. Aquí creo que... ¿Qué? ¿Qué es? No puede ser, es una alienígena. Es una alienígena. No me lo puedo creer. No, madre. No lo puedo creer. Este video es un 100% real. O sea, son 3 videos que son reales. No me lo puedo creer. Esta lista es impresionante. Es impresionante. Acá seguimos. Se desapareció el... Sí, es una alienígena. Le pongo un 100% real, o sea, todo esto es como 100% real, menos eso, solamente cosas. Ay. Acá terminamos con el vídeo, espero que les haya gustado este vídeo para ustedes. Nos vamos, espero que les haya gustado. Y chao. Chao.